Testing. Oras marita salutna. Dihamu amanami nanami. Suang-songoni hita napungu di ingananon. Hamis yan paragalado pasaton. Selamat hari Minggu ma di hita salutna. Taparadi rohata tapuji tuhata sian ede nomor 14 tadeu naik sada sahat tutulu.
bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tao partano batuan di ari hagogotan, jala ditada do akan namar haposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan. Ama nami na di banua gijang. Mau liate maruhanami tuho. Ala di lehon ho anakmu na sasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gomgoman ni sibolis. Hupangido hami tuho. Say ramoti hami di bagasan hatam. Asa mergogo hami jupa masa hasusaan. Dohot hagogotan. Sese sama dosa nami, dohot pangalasion nami di hatam nabadiai. Say perbadiai maruhan nami, marhite-hite todim. Jala pamasuk hami tuhanguluan sugut. Asa pujian nami hodisi, rodi saleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhan tasian ede nomor 110 tade honai sada dohot tulu. Di minggu sadarion imanan yenet sian patik paduahon dohot lapatanna songonon ma didok disi dang jadi ganaonmu jalarang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan lapatanna ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang jadi iba marsobba tu sobaon manang tuha gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulpahan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan hahomiton ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adopan di debata hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon hobar tu patik mi. Amin. Tabigema kor sian punguan ama. Tapuji Tuhan tas sian ede nomor 626 ayat sada dohot tua.
dosa tanah gudangi di hadapan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata dabadia jalan abonar parasi jala partaluk ni roha jalan nabasar doho. Semar pangulahi ma roham midahami dibaheni sese sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon ham dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujulung dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosanta. Para si roha jala perdengan bahasa do jahuba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosanta. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asi ni roha ni jahuba di akka namakya biari ibana. Hasangapon ma di dibata di kinjang. Amin. Hudul mahita. Tabigema kursian pungan ina.
Tapuji Tuhan tasian ede nomor 210 edehon ayat 4.5. Hatani debata nagabe epistal di mengguta sadarion tersurat di pesalmin ono pulupitu mamukasian ayat sada saat rodi walu tajahama marsikat soring songonon madido disi tangiang mangido pasu-pasu ede namardongan parhinaloan sipilitihon ale debata saya asima roham dihami jala pasu-pasu hami saya marsinodang mabuhim madongani hami. Asalam marbinoto tanoon di dalanmu diboto akabang sosudena hatuaonmu Ikon pujioni akabangso roho sogot ale debata sude akabangso tutu mamujiho marlas ni roha jala marulupolup sogot akabangso ala tigor panghumu di akabangso jala dituguho akamarga di tanoon sela Ikon pujioni akabangso ho sogot ale debata sudedo akabangso tutu mamujiho tanoon mangalihon gogona say pasu-pasuon di debata tado hita di pasu-pasu debata mahita jadi habiara ni sude ujung ni tanoon maibana ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jalan nopiapsa amin tapi gema pujian sian kor sola gracia.
tahatidakomna haporsiautai songon nahitina didakon ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Marindi. Maaf. Tapuji tu atas yang ede nomor 360 sada tait dehon ayat sada dohot walu. Porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba ido ama perguguna suatu dusan natum opalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai iman dan tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siaton di Purbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpaja loi bana di hau pinor silang natua tuban watoru duduk di tanom namulak mangulu dari paturuhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamuni di bata jahuba amanai pergugu na sohatu dusani di simai bana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi alak na mangulu dohot namate au porsia di tondi Purbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan alak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sugut daging dihalak nong mate dohot dihamuluan na sura suda. Amin. Amin. Budul mahita. Tapi gima titing na masa dohot na naing si pamasaon di huriata di bagasan saminggo. Salam. Dihamuna amanami nanami songonomma titing di huriata. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda di Minggu Sapul Sada Dung Trinitatis. Sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020. Topik akka bangso maka mulatehon asini rohani debata. Poin na perjolo di hari Selasa tanggal 22 Agustus 2020 di Patupa pertanyaan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga calon situa JM Pasaribu Inang Boru Sinaga. Di sektor Pitu, di Patupa di bagas ni keluarga RH Pasaribu Inang Boru Simajuntak. Di sektor Walu, di bagas ni keluarga situa S Hutagalung
inang boru manurung. Doho dari Rabu tanggal 27 Agustus 2020 pertanian di sektor sada dibagas ni keluarga Hasim Armata inang boru Sihaloho. Di sektor 2 dipatupa dibagas ni keluarga Nyonya Sintua Manulang inang boru Sagala. Doho di sektor onom dipatupa dibagas ni keluarga Situa Hasim Bolon inang boru Sigiro. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Poin dapat 2 hon, hobartu data na masuk tu Huriata. Torop ni ruas na marulang tahun di bagasa mingguon godang na 44 halak. Hata ni debata imana tersurat di Jesaya 50 ayat 10 sada. Songonom hata ni tu hata. Jadi saya toktong ma tugu-tugun ni Jahobaho jala pasabamon na roham dia kay inganan narahar jala papiron na holi-holim gabi tudoson porlak na siniram doho jala songomual na sodung marsik. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun di bagasa mingguon upasahata mima selamat ulang tahun panjang umur saya tuhat tama nama dongani nama masu-masu. Poin dapat tuluhon anak lahir. Nah di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 di basa-basahot tuhatta sada danak bawa di keluarga Hasim Juntak inang buru marpaung. Hipas dodak danaki suak songoninang natoras nape. Maringanan na sida di jalan Terong Pipit blok D nomor 610 Bengkuring masuk sektor onom. Poin dapat paton titik perbagason titik parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Bruce Merkel Wesley Sitohang anaknya mata pe Sitohang tubuh ni inata es buru butar-butar ruas ni Huria tahaga BP Sentosa Resort Sentosa Samarinda maringanan di Lempake Jaya RT 12 dohot nanaing orwanna edita boru purba boru ni amata D purba tubuh ni inata R boru sihite almarhum ruas ni Huria HKBP Simamora Resort Simamora nasida maringana di Luban Raja pamasamasuonna dipatupa di hari Sabtu tanggal 2 September 2020 maringanan di Huria HKBP Sentosa Samarinda masuk pukul 10.00 WITA. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasem ma Raja Makmur Rumapea anak ni amata Dokter DJ Rumapea tubuh ni inata Situa Embur Siregar ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda maringanan di Jalan Sawi 2 nomor 200 Blok A Bengkuring dohot nanaing orwana sondang Euneke Melisa boru nenggolan boru ni amata SM nenggolan tubuh ni inata NG boru gultom ruas ni Huria HKBP Pila Duta Rosa Duta Resort Pila Duta Bogor maringanan di Jalan Cikuray nomor 10 Sia Babakan Kota Bogor pamas-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal sia September 2020 maringanan di Huria HKBP Sentosa Samarinda masuk pukul 10.00 WITA. Poin na palimahon kegiatan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Dengan demardalan ulota ima kegiatan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa Samarinda dalam rangka perayaan HUT RI ke-78 tahun. Mauliati mahu pasat ami tuhamu ganup ruas ni Huriata na parsidohot berpartisipasi di ulau ni. Lausongonima hasil lomba perayaan HUT RI ke-78 tahun na parjolo Poli Putra juara sada sektor 2, juara 2 sektor onom, juara tolu sektor pitu. Poli Putri juara sada sektor sada,
juara 2 sektor pitu, juara 3 sektor onom. CCA juara sada sektor sada, juara 2 sektor 5, juara 3 sektor 8. Juara harap opat sektor 3. Tortor juara sada sektor 2, juara 2 sektor pitu, juara 3 sektor 5. Juara umum sektor sada doho sektor 2, juara bersama. Poin apa-onopon rapat panitia pembangunan. Di hari Senin tanggal 21 Agustus 2023 pukul 10.00 WITA. Maringanan di konsistori di Patupa rapot panitia pembangunan rap dohot parhalado. Pinangi dohot matuganu panitia dohot parhalado asa mad dohoti rapoti. Poin dapat pituhon ibadah PA Remaja Naposo HKBP Sentosa di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 pukul 18.30 WITA di Patupa PA Gabungan Remaja Naposo. Maringanan di Gereja HKBP Sentosa. Pinangidohon tu ganup remaja Naposo untuk asa madohoti ibadah PA Remaja Naposo. Poin napawaluhon laporan keuangan Minggu tanggal 20 Agustus 2020. Penerimaan nihuria 45%, jumlahnya 21.412.800. Penerimaan pusat 55%, burangna 14.116.550. Tu pusat 14.116.550. Kategori pembangunan 2.650.000. Kategorial 0 rupiah. Saldo kas huria per Agustus 15 Agustus 2020 godangna 350 juta 60.221 rupiah. Saldo kas pusat per 5 Agustus 0%. Saldo kas pembangunan per 15 Agustus 103.223.160 rupiah. Saldo kas kategorial per 15 Agustus 2023 16.210.450 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 477.564.871 rupiah. Napasiahon proposal tahun profesionalisme, database, pilihan tahun pendaftaran CD pelayan kepagaran, jadwal organis dohot pro kantor dohot titing parhepengon, boy mai taida di lembaran ni di nadong di share di hita. Songonima titing ni huriata sai di pasu-pasu tuat tama huriana. Noang sah mai tadi tangyang pangudianon martangyang mahita. Debata aman nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate mau pasah rohanami tujulung nabadia li Tuhan. Diasirot olong ni roham na mangiring-ngiring ngulu nami. Mardongani hami ali Tuhan. Boy hami tolhas tu bagas joromon di bagasak kahipason nasyak li Tuhan. Nang ditikop li Tuhan. Tangyo konon nami dosude ruas ni huriam li Tuhan. Nadong di hurion HKBP Sentosa mulai sektor sada satu sektor walu. Dia karuas ni huriam ali Tuhan. Namaragami dia kaya nakon nami ali Tuhan. Namit bama kaya nakon ni ruas ni huriam ibur-mur magodang. Na di parsikolan say tutanga muna bedi wasat tami kaya nakon ni huriam ali Tuhan. Asimarham dia kaya nakon nami. Saliam perbinoton nasyak li Tuhan. Dungo bisa li Tuhan dongani nasida di kahai tehon li Tuhan di parsikolan na. Bui nasida terhindar li Tuhan sian akka marabahaya cobaan. Nama bain mangela-ela kaya nakon nami
terjerat dia ka honda ti sibolis ali Tuhan. Alai pa dua ma nasida sian gonggoman ni sibolis. Tuhan de batama nami na bangsa di Banua Gijang. Burun nami datong di akatangyang Panginoon nami. Karuas ni huriam, dia karuas na poso ali Tuhan. Ya kana berkarejo saya toktong iring-iring jala ramoti. Na dibaga sa perkuliahan jala toktong ma iring-iring jala ramoti. Ala kayanakon nami mali Tuhan na naing gabi generasi na manoruson aka di nautua ali Tuhan. Asa saya toktong ma iring-iring omu jala ramoti akayanakon ni huriam ali Tuhan. Asa gabi marhading ganon na sida jala holan mangasahon guar munda badi makayanakon ni huriam ali Tuhan. Tuhan de batama nami na marabangsa di Banua Gijang. Tangyang pangudyon nami buonon nami do akaruas ni huriam. Di namaragami di akaruas ali Tuhan. Di namarulang tahun akaruas ni huriam ali Tuhan di minggon. Horon na mga leon umur nagajang di nasida di akaruas ni huriam ali Tuhan. Atong sa iring-iring jala ramoti ma akadongan nami na marulang tahun ali Tuhan. Say pargugoy manasida. Basa-basa mima na toktong say di hoti mangihoti na sida ali Tuhan kana marulang tahun. Tuhan de batama namin narabangsa di Banua Gijang. Buonon namin nang ruas ni huriampe na tikyon ali Tuhan na marlas ni roha ima keluarga hasi majuntak inang boro marpaung. Ibasa-basa ko di tongan ni keluarga ali Tuhan salat dana bawa atau ngali Tuhan say homa na masamasu dana kili Tuhan mahahipason tidak danaki lumuwi mana tutuana ali Tuhan toktong maliok kahipason nang kabasa-basa mipe ali Tuhan. Tuhan di batama namin na bangsa di Banua Gijang. Buonon namin ito nang di anak ni huriam ali Tuhan. Ima na nang berencana nang patupaho perumah tanggaon ali Tuhan. Ima di anak ni huriam burus merek Wesley Stohang. Doho na nengoruan na Edita Purba ali Tuhan. Atong ali Tuhan upasat tami ma enakon namion tu jolom na badai. Asaho mo na madongani ali Tuhan. Mangalew kahipason di ibana ali Tuhan. Lumuwi ma di keluarga atong say atupamaka basa-basa mi di keluarga ali Tuhan. Bain patupon nasida dinalao perencanaan ninaing parumah tanggaon ni anak kon nasida Wesley Stohang ali Tuhan. Tuhan de batama namin arabangsa di Banua Gijang. Suak songoni manang di aka perayaan hutnong di laksanaw kami ali Tuhan. Mardalad do denggan ali Tuhan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia. Ali Tuhan namar ningot do hami ditikon ali Tuhan. Diaka para pahlawan na mengorbankan segala kehidupan ali Tuhan. Bahkan darah, bahkan nyawa. Alani hamil Tuhan. Emar ningot dia ka para pahlawan. Asa homa li Tuhan mangaliok ka de makon di negaraon. Nangaka warga piali Tuhan, warga ni Indonesia. Lumobi hami jemaah ni huriaon ali Tuhan. Asa ikon marningot do di sude aka sisongoni. Ali Tuhan nami na bangsa di Banua Gijang. Sudia ka panggulmiton ning ulo nami toktok mau pasat tami tujulom na badai. Walau tungadong karuas ni huriam ali Tuhan na dibagas sa kagaleon ni pamatang ditikyon. Homa na mga leon hahisar din nasida. Asa boy mardum sonang nasida marlas ni roha. Sumuang akka hagaleon ni ali Tuhan. Ali Tuhan nami walau tungadong akka na marhabo ni roha. Toktong ma ho na mga leon panghiburan din nasida ali Tuhan. Walau tungadong di akka na pergumulap tong ali Tuhan. Say urasi manasida ali Tuhan. Asa marlas ni roha ma akaruas ni huriam ali Tuhan. Tuhan di bataman hamar bangso di Banua Gijang. Burang nang si Panginoon namin tujulom na baday. Alay siya papangan namin marsari mardosa dual Tuhan. At nga si marham di haming perdoson. Jumulose sama dosa nami ali Tuhan. Asa tama hami di arupamu. Tama nang tangyang ele namin.
Marhiti tena mu Tuhan Yesus supasatami matang yang namin. Amin. Tapuji Tuhan sian ede nomor 467 laus ditomba tapapung pilihan sada A dot sada B. Damene de batana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom horas madihita saluhuna. Huriani Tuhata hatani di batana gabe jamita di Minggutta Sadarion Imasian Rom Bidu 10 Sada
ayat sada sahatu ayat 2a dungi diuduti muse tu ayat 20 sia sahatu 32 ujahaon madihita tapi uti hutma songonon ma hatan itu hata asa hudok ma tung di bolok kod debatado bangsona dau mai ay hala Israel do nangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung di bolok kod debata bangsona naung tinada hian ay dang di patay debata akas lehon-lehon na nang pajuwon nay ay najolo dang siuluy debata hamu manang si Pilipigu gabi dapotan na siniroha hamu anggo nuaing hinorhon ni na sumanguluy i nasida ima Israel songoni manasida dang panguluy nasida saunari ang giat sia-sian nang nasida musengani hinorhon niya siniroha natuhamui ay naong dipasaha debatado sa luhut na turoha na sumanguluy asa asian na muse sa luhut na ima saha ni turpuki hurian itu hatta molo harotas molo ngadi gopu-gopu pinulos-pulos segama lipatan nai jala pasti do mol musengani mulus songon semula hupikir amanginang odotong sada alasanna buasa huriatta sahat tunuaing molo marpeliak kita pakai amplop dohok mahita tong ngasadengkan pasahaton peliatai asa unang pula di gupu-gupu rupani jala akka parhaladut tapi molo pas mamilangi akka pilihan dang lu jabe pature-turehon alanga dengkan di bahan Aisian nazului rupani jalahiton uludui gupu-gupu pilihan na sipata sa piriba rupani alani gupuna jala gabarnya kapahlawan di hepengipe dangulu bisa nyum ngi gupu-gupu amanginang harotas nama gupui dang apala taringut tu pilihanina nang hatahunok kuate harotas nama gupui bui dui sadatu dosan taringut tu pos nirohatta maradop podongan mulunga sempak magu purohatai binahin ni sasahalak tentu apa yang terjadi kecewa pasti deh songod dia marespot tamolonga sempak rupani magu pu parrohaut top binahin ni halak sakit hati kabedang rade behita mardeng kadoh imana ala ngaboha ala sudah terlanjur kecewa ay ido memang anggo do ba anggo tu imana do ngahya au kecewa ibeni jadi anggo nuaenggo dangbe jora nama nin nama jadi songonima deba parrohahon ni hitaon ibarat kertas yang digopu-gopu ada nang bahasa Indonesia nate diremuk-remuk sulit kembali seperti semula
Alai molotai dadung di patorang si Paulus di turpuk jamita tau na manginang. Songo dia doha roha parrohaon ni Tuhani. Adul marasing ko hape. Maradopon molo pinatudus tu parrohaon ni hazol mau. Anggoroha ni debata amanginang adul marasing kui doho parrohaot tak. Hati Tuhan betul-betul berbanding terbalik dengan kita orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Molo pehiata gopu-gopu rohani debata haci tabahir rohani Tuhani marhite pangalahota. Molo disukur rupani di patorang diturpukon anggoasi ni rohani Tuhatai dakya diusa imana. Ala haci rohana tabain. Dakya mulak musei. Nanilehon ni Tuhan itu hita. Ditarik musei dakya. Tung perupani say kecewa Tuhan ita bain. Ala yang goasi ni rohani dia bataho doi. Kasih karunia Tuhan mengalir terus. Adonggo amang inang ede di kidung jemaat berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasihnya. Memang molo ta hitung-hitung go asini rohani Tuhani sipata longak kita. Au 25 pertanyaan di piga-piga sektor 25 tong Jepang. Nama jabui di Papua rupania saditanyakon hami amang baru dupe purna tugas yang ulon nami ai pitur nido poturoha lagi tahe tabunanya teh saha diula ulon nai ala adung gotong dang sahat anggoon mau lihat di Tuhan marhite-hite asini rohanai dia nanilehon na tuhita manginang akka ulote alai sahat taula nang tutikina nang sahat tupurna tugas jadi kumarupani tahe sesoni manyani banno natinang amin amin amin. Memang ikolongan. Hitunglah berkat Tuhan itu. Ikon kagum. Alain waing buru yang manginang di pabalik. Ede. Di pasukun musa itu hita. Nakaning di pasukun hitunglah berkat Tuhan. Nuaing tayetong mamuse kesalahan kekecewaan na tabait tutuhani mari hitunglah kau niscaya kaget olehnya au tarajumin wa ngamanginang ngapi gahali kecewa tabait Tuhani ngapi gahali tabait debata kecewa mamir kita barang taretong sifata jadi kolongak kita meluta bilang-bilang. Jalata bandikom mamuse. Dia do jumok jotan. Las ni rohani dia batado na taula di ngolut taon. Manang jotan do kekecewaan na taula dia do panit Tuhan. Jadi meluta bilang-bilangi amang inang. Piga hali makecewa di bata tabahen pasti longang. Longang ala ni kudang nga. Dang taretong. Hal kecil majudangi. Mulodong matabereng ruas tay na atar jarang marminggu. Unang pitur didok songon nahya. Songon nahyate inna lek di juluna musiduk haci marohana dungi dak kabiro marbingku
Alai adong guna bangga tong madoi. Ibabo matong tu parijabuna. Nakaning hudu tu hula-hula yatong hinna musema. So nahiyaho le marmingguin na. Banggay mana rupani mabain haci ni roha tu akahal. Saya merasa mahitaw na manginang hita na jok marmingguon jok na tu partangyanganon sahira na sudong behurang ta. Jeod dosada na ikot tarataratain rupani songon ruas hita. Nang ditonga-tonga ni huriat tahun di mana gereja itu biarlah menjadi tempat ternyaman bagi semua orang. Alania manginang, mari dah kita coba hitung berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Tung jok do kecewa Tuhan ita bain. Alayang gode batadak keama sohok mangalehon asini roha tuhita saluhu. Sekalipun kita sering kali menyakiti hati Tuhan. Apakah Tuhan berhenti menyertai dan memberkati kita? Matong suku-suku. Apakah Tuhan stop melindungi kehidupan kita? Paulus tegas domandok di Turpuk Jamiton. Tidak sama sekali. Ido makana di patol hasibana di ayat sadai. Marhite suku-sukun refleksi. Tung di bolok ko debatama bangsona ninna. Daumay. Dungi di ayat 2a. Diodol honi mana mamuse. Datung di bolok ko debata bangsona naung tinadahian. Taboto doa manginang songod dia halak Jahudi na manulak asini rohani debata marhite-hite haroro ni Yesus Kristus. Kasih karunia itu telah datang di tengah-tengah kehidupan mereka. Tetapi apa responnya? Apa yang terjadi? Garieda sian nasida keturunan Nis Abraham. Nanidok nahala Israeli. Nanidok diturpukon bangsonai. Aido nama parsilakon Yesus Kristus. Alai molotasukum ma. Di bolokot debatado nang nasida. Molope ditulak nasida Yesus Kristus asini rohani debata. Dang dijakon. Apakah Tuhan membuang mereka? Di bolokot do manang nadang. Molope ditulak nasida Jesusi. Gabe masohot do debata mangalehon asini rohana tu nasida. Tidak. Tidak sama sekali. Tetak do mengalir. Tetak do ipasu-pasu. Tetak do tong dilehon asini rohana. Tubang sonai. Amanginang hubay majo tudosan na sederhana taringot tu asini roha ni debata na nilehon na tuhita. Tudosan songon keran air. Molo tabuka keran ni aek tutu mengalir ma aek sian pipa ni keran aeki. Molo tatampung aiki pakai ember dapota naik mahita. Alai molodang tatampung aiki tong do use aihi tu perdabuan na. Jala aik na use ya manginang datuk kya rupani mula musei tu pipa keran ni aiki. Tong may mengalir. Tatampung manang so tatampung tetak may mengalir. Datung mula rupani musim. Asa mulo taida sederhana na hirasongoni maasin rohani debatana nilehon na tuhita.
Dilehot debatado asini rohanai tu hita tung jugul pe hitaon. Tetak doi mengalir. Ladang tajalo, dang tajakko, dang tu hita. Tuak kana asin. Dakya masoho tia manginang. Jaladak kya mula rupani ditarik Tuhani. Kasih karunia, berkat yang diberikan kepada kita. Aidak kasih HP ho. Ahu cabut mainnya. Dakya Tuhani sungoni. Ho doya manginang. Rodi saleleng ni leleng na. Tumpe jok-jok kecewa. Tabahet Tuhani. Marhite-hite pangalahota. Ido makana didok si Paulus di Turpuhon. Ayat 20 siai. Melota perrohahon. Aidang dipatai debata akka silehon-lehon na. Nang pajowon na. Di hati Indonesia didok. Sebab Allah tidak menyesali kasih karunia dan panggilannya. Alania manginang mulu disukum marupani disudeak ka pangalahot tanah selaon. Dung di pabereng-bereng Tuhani mahita siya gijang. Ibereng debata mahita siya banwa gijang. Itahe songonod do hape pangalahon ni anak kon. Songonod do hape pangalahon ni buruk kon. Dang diula hape nahudohi. Ay jugul-jugul do hape anak kon. Ira songoni marupani di pabereng-bereng Tuhani hita siya banwa gijang. Lalu apakah Tuhan menyesal yang sudah menyertai dan memberikan karunia-Nya kepada kita? Menyesal do Tuhani dung diberek kita rupani hitaon kasih bagur tanu do sudah hitaon ibereng Tuhani sagijang. Apakah Tuhan menyesal memberikan berkat-Nya? Dahatung. Dang mula butia sini rohani Tuhan. Ay hitaw na manginang adong ko halak na menyesal, mabahin na degat tuhu malianga. Ay mulusong unod do habi jadi na. Misal do mangurupi mana na ujui. Adong ko pagkateon ni songoni. So tung dua adong rupa niya manginang sempat muncul pikiran yang seperti itu di dalam kehidupan kita. Nanilehommi, napinelehommi, pangurupyommi. Dia nataula, dia natapatu-patu keluarga. Nang tuak kahumalyangta. Akka nauli nadengkan natapatupai molo pedang hirapas balos natuhita. Unang pola tasolsoli. Sebab Tuhan tidak pernah melakukan begitu. Tung macai valgado asini rohani debata dilehot tuhita. Jok tabahen haci rohani Tuhani. Alai dakya disolsoli. Dang dipatai debata asini rohana. Jadi diakka nata pasahati nata lehoni. Tuhumali yang tu keluarga. Molo pedang pas balos naturoham amanginang. Daw may panul solion. Unang pola do menyesala. Magopo anong nanilehummi. Dang mauhom debata diak kanading kan natapatupa. Dingulutang. Mulutaida manginang. Tajahama. Berita. Di televisi, manang di internet, masa akka persekusi, tuaka dongatta sahapur seaun di luar na asing. Anggus yakka zolmaon ra, pasti do mohop ate-ateta. Taida saya dong rupani halak na intoleran, na manggugai permingguan.
nasai melarang-larang ibadah. Hape dijabu do. Dungi ahama respota. Dinalaho uju tabereng rupani berita nasi songoni. Pasti ikos songon natarima sita. Anggu siak kajol maun respon ni hajol maun. Tahe. Harutung marmati yang menyanaka halakan di behet Tuhani nita rupani. Respon ni hajol maun mayate. Siak kajol maun. Alai ko taingot dututua manginang iahi tanamar Tuhanon. Unang manyan saya dong siak kita nasay mamaksa rohatay iko saurdot turohan ni debata. Hitaw nolo do si patamar pikir dipatulus debata man yan sudena di rohatay. Mauliate ma molo akka sakka nauli na denggad do nata sakkapi di bagasan rohataw. Say dipatulus debata may yamen mate molo akka sakka nauli. On naulo do dohot akka sakka najurbu penian. Masuna di paululu itu hanimay. Bamulu sudido rimastai di paululu itu hani haru marmatiam mainnya Tuhan ni tarupani bang. Aku orang marmatiak kita. Adong masugoni roham inang tupu medo koko songoni haru marmatiam mainyan. Marmatian sudi. Alai doho donang na asingi na marsugo ni roha tuho. Arumati manyani ba doho dotok kita mati. Ima molo naikon parrohau ni ada begitu yang suka memaksa. Sahira nata paksa Tuhani. Alania manginang oddo sada na jinagan ni si Paulus. Tuhuri ya Rom. Ada pemahaman orang-orang Kristen di jemaat Rom mengatakan bahwa Tuhan akan mencabut berkat, Tuhan akan menarik kembali kasih karunia-Nya dari orang-orang Israel. Mengapa? Karena mereka tidak percaya kepada firman Allah. Aka keturunan ni Yahudi ikut dipausak di batano nih. Pasu-pasu nasian nasida. Ala ditulak nasida doa sini rohai. Yesus nasida do mempersilahkan. Dang rade rohana majakon hatani Tuhan. Ido bahen mengalusi pemahaman nasi songoni turpu jamitau dibuka marhite-hite suku-sukun na bersifat retorik. Ayat sadai tung di bolok kode batama bangson ninna sahirana di pasukuton tu halak Rom halak Kristen na di sini ay di bolok kode batama bangso Israeli daumay dang moro anggo asini roha ni di bata tu bangso na amanginang sungonido nang tuhita sa luhuk. Molo pe hiyahi tamabahin kecewa tu di bata datung gabi diusa Tuhani asini rohanai syak kita. Yang go Tuhan natatadai yang go Tuhan taya manginang dang songon lirik nyede lagu bataki dang naujui beho ninna kan. Dang songoni yang go Tuhan tay dang naujui biho sai suku-sukuma inatay tua matay buasa dang sungun naujui biho pa sa inna rupani kan naujui boharwaw dia lusi inatom naujui pas mardongat-dongak kita sui nama burjum romantisme luar biasa sai turus maho manadangi iba ganu pare ganu tokin perhatianmu luar biasa ujung mardongat-dongak kita
Jojo musi itu gihokoi ba mga miso tuonan. Ang gunwaing ngasi barang mga patong dakya di yatoy ho ini mana rupanya. Wah sarang songon naujui ho pa sa ini mana. Dungi dia lusia matay ma begida. Nelayan mana yang mau lagi lempar umpan kalau sudah dapat ikannya ini mana. Basunggo maruhanin na to. Baje masumu ikat daw HP. Oke mau tiba ang kusong ni. Jibur nginay parjolo may natommo dong. Dung burngini ba mula mamatau siya lapo. Sengaja ikuti jabui. Mak burju. Buka zo pito ninna. Dangnya lusi. Buka zo mak burju. Iluari maho. Si maho modong. Ayah do masukmu. Naso yang gapo biao. Suamimu. Inna matau natong siya luar. Begeda. Mana ada nelayan tidur sama ikan. Ini mana rupanya mengalusi haci ni rohanai marsi balosan. Jarong gosongonia manginang. Taringot tu asini roha. Olo do rupani lam kendor. Mamereng keadaan. Hinorhon yakkan masa. Lamu leling. Moro. Apalagi taringot tu parrohaon ni hajol mauta. Ngasempat haci roha. Bau nang majangan. Nang be diharapon. Dang be selesai sudah. Imanggo kiada ata. Alayang go debata natatadday natahapur siya manginang. Di patol has jala diodol hot si Paulus ma diturpuk jamitaon. Bahwa Allah setia memberikan kasih karunia. Manang songod dia pehiton. Dang nakaning ngadong edetai di buku ede di ayat pigadoi di dok. Ima tung macai taboru pani sada perenungan. Dung tay dehon nakaning buku ede 210 ayat opati. Mauliate marohaku di bahen na pinarbagami. Dang olo asini rohamu masoho saliling nai. Sayho do padan binahemi nang pe nasego sasudi. Ternyata ini jugalah yang disaksikan oleh Paulus. Jalaud do to nga manginang naikot na hatid dakon. Nang sego pesa sude. Hatay hatuhi tadoy. Alay anggo asi ni rohani Tuhani. Dakya masohot tetak do mengalir. Jala dakya di patay debata mamilit tita gabe bangsona. Gabe yanak konna. Gabe anak hasianna. Alania manginang sidok mauliate do hita disi. Dia si debatado bangso nion. Dia si debatado bangso nian. Dia si debatado nang hita saluhu. Amen martangiang mahita. Takas do ale Jesus hatam namanugu-nugu hami. Ya asini roha naung nilehom mutu hami tungjo-jo pehamion mangula naso hinalomohon ni roham. Tungjo-jo pehami madabu tuaka haramunon nyaka pangalaho nang pabahenan. Alay dakya diusato asini roham naung nilehumi tuhami. Jaladakya masohoti
terus dui mengalir tuhami akka naniasiamu. Mau lihat madi huwali Jehovah. Asa manok tong matutu pamujion dohot lasni rohanami nang songoni rohana madok mau lihat di parnguluan nami marado poko ala manok tong doho mangalehon asini roha tungulu nami ganuk marsada-sada. Pinuji mahwale Yesus manok tong may tutu jala pasu-pasuhom may tuhami ruas ni huriam. Terlebih hami namarpungu di bagas jorong di sudeyak ka ragam ni panggulmiton ni ngulu nami. Tuho mahupasat kami Tuhan asa toktong ramotamu jala dunganammu hami. Asa unang masohot tutu asini rohami dina hudalani hami ngulu nami sigano parion. Mulai hati madiho ali Yesus say ramoti manang ruas ni huriam namarlas ni roha ala di basa-basa hoko sadada dana bawa tunasida keluarga si majutak inang buru marpaung suang songoni nangale Tuhan las ni rohan ni ruas ni huriam naung taba umurna 1 tahun di namarulang tahun nasida say marlipak gada matutu asini rohan nang lehonom mudope tu saluhuna ruas ni huriam na berulang tahun di mingguan. Jehovah di bagasan Yesus Kristus ubuah kami nang tangyang nami. Ima tu anak doho buru ni huriam aneng marsakap majalo pasu-pasu pardungan saripeon sehoma napatuguhon hapur siaw ni nasida. Satung di bagasan hatuguon nasida Tuhan majalo hatam nagabebohal di keluarga nanang si bangunon ni nasida tujulan nyari. Atau ngasi marohamale Yesus sahadiho mangulu nami urasi hamisian hadoson nami. Alani guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokopan. Amin. Mare demahita luhut pasahaton piliata. Thank you.
debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doho nasa ulibasa na malutus. Upasat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti, asahupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Ginjang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu. Sai saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin.